Salanjutnya Nabi Harun, tantoèpon kaulâ bân panjhennengngan onèng Nabi Harun beliau ka'dinto adalah kaka'na Nabi Musa alaihissalam, sè dhâddhi nabbhi kalabân parmènta'an Nabiyullah Musa alaihissalam ketika èutus kaangghuy maso' dâ' ka Fir'aun, beliau ka'dinto ta' bisa madâpa' sampè' adu'a can dhi' bâri' ghârâ-ghârâ ngèkkè' dâ' ka mardhâ, sampè' adu'a, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli." Bukka'aghi talèyan sè bâdâ lisan sehingga mereka paham. Bân beliau nèka manabi adhâbu bâdâ jhâlujju'un. Beliau nèka bâdâ jhâlujju'un ca'èpon. Maka Nabi Harun ka'dinto manabi madâpa' nèka lancar. Tapè pagghun Nabi Musa ka'dinto èadâ'eng Nabi Harun, sanaos alè'. Dhâddhi kongang bâdâ alè' ka'dinto èadâ'eng kaka' nèka kongang. Lebbi towa dâri Nabi Musa sekitar 3 taon, maka sampè' beliau itu èbitong la ta' kèra termasuk sè ngèrèt dâ' ka cèthagghâ mahkotana Fir'aun, karena la towa, la 3 taon lebbi. Marè saka'dinto Nabi Harun alaihissalam ka'dinto muhabbabun inda qaumi, padâ bân Nabi Musa cè' kacinta'anna kalabân kaum. Apolong bân Nabi Musa da'wa dâ' ka Fir'aun. Akhèrra sakabbhiyânna ommatta Fir'aun bân Fir'aun ka'dinto padâ alècèkaghi dâ' Nabi Harun, Nabi Musa. Bi' Allah èpatoron ojhân sabellung arè bellung malem. Sampè' ma-romana nèka bâcca bân aèng kakabbhi. Akhèrra tako' sampè' rosak orèng entar ka Fir'aun. Pan entar ka Fir'aun, nyang Fir'aun, "Tenang. Engko' lagghi' bi' sèngko' èpabârâs ambu ojhân, la molè kabbhi." Pan la molè kabbhi èolok Musa. "Musa, mara adu'a, engko' lagghi' imana." Adu'a Nabi Musa, pan marè adu'a ambu sè ojhân. Pan ambu sè ojhân beberapa arè polè tanya'aghi, "Kemma kakè ta' iman, Fir'aun?" "Ta' endâ' iman." Akhèrra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èutusi ka'dinto al-jarad, yakni bâlâng, fa akala asyjarahum wa zuru'ahum. Kajuwân èkakan, marè ka'dinto men-tamen èkakan, entar ka pol ka Fir'aun. Dâ' romma rè Fir'aun, arè bâllung arè la nang arè la dâ' iyâ tenang, bi' ko' la èpatadâ' polè. Pan anu ngoca' polè ka Nabi Musa. Dâ' remma, "In surifatil jarad nu'minu bika." Fada'a Musa rabbahu. Akhèrra wis adu'a Nabi Musa ambu, sè èkoca' jarad nè burung polè. Marè la burung polè ka'dinto, la aontor polè, akhèrra ètanya'aghi, "Ka'en ta' iman?" "Ta' iman, pagghun endâ' sè Fir'aun mennang." Akhèrra bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èuji. Èuji sareng ajunan Allah kalabân koto. Koto napa? Kotona bherrâs kassa. Kummal nèka, termasuk koto bherrâs. Fa akala jami'a ma fi buyutihim, kabbhi kakanan èpatadâ' sakalè neng ma-romana. Bâllung arè bâllung malem kèya, akhèrra dâteng polè, dâ' remma rè Fir'aun dâ' iyâ. Akhèrra ngoca' dâ' ka Nabi Musa, "Musa, bâ'na mon adu'a bân èlang, engko' jhânjhi imanna mon satèya, iman ongghu ka kakè." Pan marè adu'a polè, pagghun tadâ' iman. Sè palèng sara terakhir ka'dinto bi' Allah, bâllung arè nèka èuji kata'. Kata' ka'dinto lakona ngakan amanco' boceng luar biasa. Nèka luar biasa cè' nyèksana ka Fir'aun. Pas Fir'aun ngoca' dâ' iyâ, "La, amon satèya Mosa bânnè karo engko' iman, èpaimana kabbhi orèng cè' kon la ambu." Akhèrra du'a ongghu, pas marè ka'dinto ternyata du'a ka'dinto èkatarèma, tadâ' ongghu, pagghun ta' iman. Akhèrra Malaèkat Jibril dâteng, bi' Allah èutus aropa na' poto Adam. Pan aropa na' poto Adam, èpaghântheng kalambhina, pas maso' ka Fir'aun. Fir'aun ta' kennal. "Sapa bâ'na? Man anta?" Qala, "Abdun min abid." Budak dari sekian banyak budak. Oh, ya berarti tang kabulâ. Kan Fir'aun ngako Musa, ngako Pangèran. "Ana rabbukumul a'la," ca'na Fir'aun. "Ji'tuka mustaftiyan ala abdin min abidi." Engko' kèng terro mènta'a partanya'an dâ' sampèyan. Kaulâ andi' budak, kaulâ andi' budak bânnya', di antara budak dân kaulâ ka'dinto, mallaktuhu min ni'mati, bi' kaulâ la èpanè'mat, èpanyaman. Wa ahsantu ilaihi katsiran, bi' kaulâ èpabhâghus. Fastakbara alayya wa bagha, ternyata sombong ka kaulâ dan sabâdâna dâ' kaulâ. Wa jahada haqqi, anentang dâ' ka hakka dân kaulâ. Wa tasamma bismi, ngako kaulâ ka rèng-orèng. Wadda'a fi jami'i ma an'amtu alaihi, enca'na nè'mat sè bâdâ nèka bânnè dâri kaulâ dhing dhibi' kabbhi. Wa anni lastul mun'im, bânnè kaulâ sè koca' aberri' nè'mat. Dâ' terma. Adhu, cè' jhubâ'eng, bi'sa dzalikal abdu, cè' jhubâ'eng budhâk nga' jârèya. Ngoca' Malaèkat Jibril, "Mon dâ' nèka menurut sampèyan, fama jaza'uhu indak, dâ' remma bâlessa ca'na sampèyan?" "Jaza'uhu ayyughraqa fil bahri." Anu, jâ' ontallaghi ka tengnga tasè', malaèkat neng tengnga tasè'. Malaèkat Jibril adhâbu, "As'aluka an tuktaba li bi khattika dzalik." Tolès. Bi' kaulâ èpadâ-padâ ka budhâk ka'dinto. Èpadâ-padâ ka budhâk ka'dinto. Tolèssaghi bi' sampèyan. Budhâk sè ketika ka'dinto pakon pakaram dâ' ka tengnga tasè'. Ya wis. Ètolès ongghu èbâghi, jhâ' saghulâ budhâ ngabâ', karna ketika, "Man anta?" "Abdun min abid, abdun minal abid," dhâbuna Malaikat Jibril. Akhèrra pandhât tolèsan èpatao dâ' ka Nabbhi Mosa, nèka rè sampèyan mondur entar ka daerah ka'dinto, nèka rè tindhâna Fir'aun. Sampèyan laghi' pan la nyebrang dâ' ka, pan teppa' ka tasè' tokollaghi tongkatta, pan tokollaghi tongkatta laghi' tasè' dhâddhi jhâlân, sampèyan nyebrang, Fir'aun malè meddhek. Pon èjhelling ca'na Banu Isra'il nèka buru ka kabbhi, padahal Banu Isra'il kan dhâddhi hamba, neng dhâddhi budhâ. Noro' Nabbhi Mosa kabbhi bânnya'an neng è ka'dinto ka'dinto 600 alfin, 600 èbu. Noro' Nabbhi Mosa kabbhi buru, èpeddhek bân tantarana Fir'aun èpanggil kabbhi, "Mayu peddhek, mayu peddhek." Marè ka'dinto, "Wa lahiqu Musa," la para' tatemmo bân Mosa, nèka pas sampè' ommaddhâ Nabbhi Mosa koca', "Adhu, la engko' bân bâ'na rè bhâkal ècapo', èpatè'è bi' Fir'aun." Napa dhâbuna Nabbhi Mosa? "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." Ta' kèra, ta' kèra. Engko' abhâreng bân Allah. Akhèrra, "Anidrib bi'asakal bahr," èpokollaghi, pas dhâddhi jhâlân, terros jhâlân kabbhi, pan dâpa' nga'-tengnga'anna, pas bâru' sè èkoca'aghi Fir'aun, sè pas dhâddhi aèng polè, pas karem, pas kalabân potosna Fir'aun. Dhâddhi Fir'aun nèka motosaghi dâ' kadhibi'eng, pas ngoca'a syahadat, maka sè ka'dinto sè ca'na dhi'-bâri'eng, "Wa ma'ahu shahifah, wa idza bi Jibril." Pan la dhâddhi aèng, pas tao-tao malaikat Jibril, "Wa ma'ahu shahifah allati katabaha Fir'aun." Bâdâ kertas sè ètolès bi' Fir'aun, "Fa a'taha lahu." Iyâ, rè, tolèsanna jâ. "Falamma qara'aha alima annaha halikun." Pas wakto ka'dinto aromasa jâ' anoa, è dâlem kètab la'allahu, kaulâ maos ka'dinto è dâlem kètab, biyasana lambâ' ghi' kanang kaulâ maos è dâlem tafsir. Neng è kassa nèka èjellassaghi bahwa ngaghâ'â ngoca'a la ilaha illallah Muhammad, Isa, Mosa Rasulullah ka'dinto, malaikat Jibril ècèccèt cellot.